Merkredi le 2 fevriye 2022, mersi ou pe swiv nou linformasion an kreol. Anou get bann tit ki finn dominn laktialite an sa letan siklonik la. Enn warning siklonn klas 4 ankor an viger dan Moris, batiray finn fer inpe dega kanta bann infrastriktir ek osi sekter agrikol. Pa pou ena lekol dime, Premie Minis finn partisip dan reynion NEOC azordi tanto. Dan sa zournal la, nou pou osi amenn ou kat kwin pei pou get inpe zisteman kouma batiray finn kraze dan bann diferan rezion. Recount yer dan sirkonskripsion nimero 19 finn reafirm eleksion Ivan Collendavelloo. Redaksion ape propoz ou enn reportaz gran forma apre linformasion 7h30 azordi. Andeor nou bann frontier, bel debordman dan Ekwador, omwin 24 dimoun finn mor, 20 lezot finn disparet. Madam, misie, bonswar. Apre bel lepok nou pei finn viv enn ritm siklonn klas 4 depi aster la 10 er tan, batiray finn pas a so pwin pli pre avek Moris 3 er tanto, finn anrezistre bel divan ziska 151 kilomet par ler dan Champ de Mars. Lapli osi finn bien kraze, finn anrezistre 171 milimet dan Wooton. Lapli pou kontign tonbe dapre meteo. Dime, bann lekol pou res ferme pou fer bann klas online. Premie Minis Pravind Jugnauth finn partisip dan reynion NEOC azordi tanto. Li dir ki li finn note ki siklonn Batiray napa finn fer bel dega dan Moris ek ki bann organizasion ape fer zot maximum pou retablir sitiasion pli vit posib. Premie Minis finn salie bon travay ki NEOC ek meteo finn fer. Anou ekout Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth o mikro Thierry Ramasawmy. Mo'nn tenir a vinn isi o National Emergency Operations Command pou fer enn konsta de la sitiasion konsernan le siklonn. Malgre ki mo pa'nn prezid le komite isi, me mo'nn fer le swivi konstaman e mo'nn tenir a vinn la pou, biensir, ekout a tou bann reprezantan de bann diferan sekter pou nou kone exakteman kel e la sitiasion. Donk, mo bizin dir, premierman, meteo inn fer enn travay formidab, parski zot inn fer enn swivi, kot zot inn donn nou bann informasion, mo bizin dir, bien presi, sirtou ki nou kone ki meteorolozi, li pa enn sians exak e li pa fasil pou vreman determinn traze enn siklonn. Me vwala, enn de bann, mo bizin dir, dan sa ka la osi, meteo, donk, so bann previzion inn tre zis, tre korek, e donk, finn permet nou osi pran tou bann prekosion neseser. Mo bizin dir, omwin, le siklonn pa'nn vinn lor nou, ki ti enn posibilite osi, me selman li'nn pas kanmem enn sertenn distans. E bann konsta ki nou fer, se ki pa finn ena gran dega. Finn ena, biensir, bann zarb ki finn tonbe, ki'nn blok enn sertenn nonb de bann sime, finn ena bann lign elektrik, malerezman, ki finn kase par zisteman bann zarb ki finn tonbe, ena bann pilonn elektrik mem ki finn kase. Ena, biensir, bann problem kote fournitir delo. E donk, nou pe fer de sort ki retablir la sitiasion a la normal le pli vit posib. Biensir, dimoun bizin realize ki sa bann servis la osi, se bann travayer ki pe al travay, ki bizin al lor terin, sirtou pou delo, elektrisite, larout, et cetera. E ki nou bizin fer bien atansion, parski bizin pran boukou prekosion, nou pa met an danze osi lavi de sa bann travayer la. Me, biensir, zot pran enn sertenn risk kanmem, e ofiramezir la sitiasion pe retablir, biensir, la priorite se degaz bann larout, e CEB osi pou, atraver so bann anplwaye, donk pe desann pou, zot inn dir nou la ziska demin matin, pou ena le kelke abone ki pa pe gagn elektrisite pou, zot pou retablir, e delo osi, delo li depann inpe osi lor kantite lapli ki pe gagne, parski ena boukou labou ki pe malerezman blok inpe bann filtre, et cetera. Me tou bann diferan sekter pe fonksione kouma bizin, e donk, mo bizin dir felisitasion ankor enn fwa a lekip de NEOC, ki finn fer enn travay formidab e ki, biensir, inn touzour la a la dispozision e ki bien, Ena bann konsta ki nou pou bizin fer apre, parski ou realize, par exanp, sekter lagrikiltir, nou pa kapav la toutswit reysi fer enn konsta, pou bizin al lor terin, pou bizin gagn enn estimasion, donk, de bann domaz ki'nn koze a lagrikiltir. Donk, ena ankor enn de bann lezot konsta ki pou bizin kontigne e fer dan le zour ki pe vini. Kanta vis-Premie Minis ek Minis Ledikasion, Leela Devi Dookun-Luchoomun, li finn anonse ki napa pou ena lekol dime pou pre-primer, primer, segonder, bann lekol SEN, bann sant ansegnman teknik ek profesionel, inklian MITD ek Polytechnics Mauritius, ek osi bann institision tersier, bann sef detablisman ek personel non-ansegnan pou bizin prezan dan zot bann institision. Mo propoz ou ekout Minis Ledikasion, Leela Devi Dookun-Luchoomun. Avek letan ki finn ena, biensir, nou, avek bann brans ki finn tonbe dan lakour lekol, ena bann shelters dan lakour lekol ki finn andomaze, ena akimilasion dlo. Alor, demin, nou pou bizin fer enn konsta de leta de soz dan tou bann lekol, e apartir de la, nou va determine kan exakteman lekol pou repran, me definitivman, demin, lezekol pou res ferme. Bann kour pou kontigne online e remote, parski nou panse li inportan ki nou asir lasekirite dezanfan e ki kan zot repran lekol, lekondision bien propis, bien korek pou resevwar zot a lekol. Mwa, mo dir lasemenn dernier, li inportan ki zot rant dan le meyer kondision a lekol. E alor, demin la, pou ena enn konsta, nou pou chek enn kout kouma lekol ete partou, e apartir de la, nou va deside kan lekol. E osi, li inportan souligne ki lavaksinasion pa pou ena lie dan bann lekol demin, parski lekol pou bizin netwaye, et cetera. E alor, pa pou kapav akeyir bann zanfan pou lavaksinasion dan lezekol demin. Alor, pou reschedule bann vaccination program, e nou pou les zot kone an tan e an er. Donk, ou finn tann li, ni pou ena lekol, ni pou ena vaksinasion dime. Kouma ou kone, eleksion Ivan Collendavelloo finn rekonfirme dan sirkonskripsion nimero 19, Stanley Rose-Hill, apre recount yer, enn recount ki finn fer par Acting Master and Registrar apre enn zizman Lakour Siprem le 21 zanvie dernie. Ou pou kapav swiv enn reportaz an gran forma apre linformasion 7h30 lor MBCN. Nou revinn asterla lor Batsirai ki finn monopoliz latansion depi lindi. Ankor touzour ena enn warning siklonn klas 4 dan Moris. Siklonn tropikal intans Batsirai finn pas anviron 130 kilomet nor-wes Grand Baie, 3 er tanto azordi, pou les warning klas 4 ziska 10 er aswar azordi. Enn merkredi bien diferan avek bann lezot, kouma Claudette Geoffroy Gadevadou ape dir nou. 8h30 zordi gramatin dan Curepipe, pei an alert 3, bann tras rafal ki finn gagne avek Batsirai dan lanwit de mardi a merkredi, zot bien vizib. Bann larout ena bien bann debri ek bann brans kase, bann ruisseau zot an kri ek ena tigit veikil lor larout. 1 er tan apre, lepei finn pas an alert siklonik 4. Bann rafal de plis ki 100 kilomet finn anrezistre dan plizier landrwa. La, a 9h30, nou gagn plizier stasion ki fini gagn sa bann valer la. Par exanp, a Champ de Mars, nou gagn 133 kilomet par er, Domaine Les Pailles, 119 kilomet par er, e bann rezion enn tipe lwes, nou gagn dan le 108 kilomet par er. Donk, de se fe, tou bann kondision reini ki nou ena bann kondision siklonik ki pe prevalwar Moris. De se fe, nou pas an alert 4 a Moris a 9h30. Lintans siklonn Batsirai finn pas a so pwin le pli raprose de Moris a 3 er zordi tanto. Selon lastasion meteo de Vacoas, avertisman klas 4 pou mintenir zordi aswar. Kan nou get letan kouma li ete, e osi kan nou get lor foto satelit e bann lezot done, nou trouve ke nou pe kontigne gagn bann rafal ase for. Se vre ke pa tou letan ou dan tou landrwa 120, me zeneralman, nou pe gagn bann labriz ase for de lord de 110 a 120, sirtou dan sekter nor e dan bann lezot rezion. E osi akonpagne avek sa, ena gro lapli. Probableman ozanviron de 8 er a 10 er leswar, tre probableman ver 10 er leswar, ki nou kapav anlev tou bann avertisman lor Moris. Moris pou sibir ankor omwin ziska demin zedi bann efe Batsirai, bann gro lapli ek bann gro divan pou persiste dan pei. Stasion meteo Vacoas pe atann enn ameliorasion letan sa wikenn la. Nou al aster la dan lwes pei, kot bann brans finn blok bann lari dan Bambou, dan Flikanflak ek Tamarin, bann landrwa pre kot lamer. Tou bann peser finn sekiriz zot bann bato. Bann lezot detay avek Candy Mangra ek Christelle Lebras. Se pa toulezour ki nou trouv sa senn la dan Bambou. Batiray finn bat for. Boukou brans lor larout. Bann teknisien CEB isi finn bizin intervenir pou debley larout. Konseye vilaz Bambou, John Anceline, ti osi prezan. Nou ena bann zarb ki'nn tonbe e lor main road isi, nou ena semin ti obstrie. SMF finn fer leneseser, inn intervenir avek lapolis Bambou pou deblok le main road. La, nou ena enn pie inn tonbe, ena kab kouran ki inn kase. Me nou kapav dir lastriktir bien organize. Direksion Rivier Nwar, pena okenn mouvman bann veikil. Bann komers res ferme. Pandan lanwit, finn ena bann rafal ki finn fer tom bann brans lor semin. Ena osi bann poto elektrik ki finn tonbe. Bann polisie, zot osi mobilize. Isi a Tamarin, lapli pe bat plin. Mo kapav dir ou ki larout ki menn ver Tamarin, nou kapav dir li koupe an de, parski ena obstriksion, ena mem bann zarb ki'nn tonbe. Nou kapav dir osi ki dan larezion de Lwes, bann abitan finn sibir lezefe de batiray tre tar dan lanwit. Avek mwa la, ou pou trouve lapli pe koumans prete, montre ou lintansite ki batiray ena dan larezion de Lwes. Pli lwin, isi dan Flikanflak, pre kot lotel Lapirog, mem spektak. Divan pe persiste, lamer desene. Dan Lagolet, laboutik finn aksepte ouver so laport a bann vilazwa ki finn bizin vini malgre move tan. Nou touzour an alert 3 a 9h45. Bon, enn tipe pa bon, me laboutik mo'nn al ouver akoz kliyan pe rod enn tipe komision, biskwi, dipin, lafarinn, enn tipe pou manze, me bon, nou oblize servi zot. Bon, bann zafer de baz ki mo pa ti ena, diber inn fini, me sipermarse ti ferme yer, vi ki ti ena zour ferye. Me mo'nn oblize vinn la, mo'nn rode la, ena plizier laboutik, ena long lake, parski bann dimoun pe bizin pran zot provizion, vi ki siklonn klas 4. Ay la, mo'nn resi gagne, erezman ki madam la pe servi. Transpor pa roule, mari difikilte, pe bizin marse sot Lagolet pou al Rivier Nwar. Pa ti atann siklonn la pou vinn osi grav. Moris pas an alert 4 ver 10h. Alor ki batiray pe pas a so pwin pli raprose pei, ena bann vag 10 met ki pe atann. Ena osi gran risk bann debri lor larout, ensi ki akimilasion delo. Mo ti ape dir ou li inpe pli boner, se ver 3h tanto ki siklonn tropikal Batiray finn pas pli pre avek Moris, swa dan nor-wes nou pei. Napa finn ena bel lapli laba pandan premie parti lazourne, me ti ena bel divan, fri, pie, ziska kolonn elektrik, tou finn tonbe. Tanto letan finn gate. Valérie Kali ti laba. A lantre Porlwi, bann fey palmie ki lor semin pe deza donn enn indikasion de seki nou pou krwaze toutolon nou tournaz. Li apenn 7h zordi merkredi gramatin, nou an klas 3, divan pe soufle. Nou ariv lor bann oter Chitrakoot, enn rezion a risk. Erezman, se zis bann frwi ki finn tonbe. Partou labri, delo, tousala inn deborde dan kanal inpe, bann salte, tousala inn rantre. Apre, koumsa mem, labri for. Ofireamezir ki lamatine pe progrese e ki nou pe ariv davantaz ver lenor pei, bann done pe sanze. Bann propriyeter bato ki pe santi danze ki pe arive, pe vinn tir zot bann dernie anbarkasion. Lao 50 bato nou finn tire depi la, la. Enn parti ki zot al Porlwi, korek. Enn parti kouma ou pe trouve lor laplaz. Me enn parti bann propriyeter zot amenn zot lakaz. De Port-Louis à Cap Malheureux, où nous nous trouvons actuellement, ce sont surtout les effets de Batsirai qui sont les plus visibles. Comme à l'arrière de moi, un pylône électrique en a fait les frais. Et l'équipe du CEB de Goodlands ainsi que les policiers sont actuellement sur place. Boukou fwaye pena elektrisite la. Nou pa kapav dir ou, parski sa feeder la, li pena kouran la. Nou an klas 3 la, pa kone pas sa travay la, pou bizin fouye pou plant kolonn la, de kote pe letan. Lefe rafal Batsirai ki finn pli vizib, kouma isi dan Cap Malheureux, akot enn poto elektrik finn tonbe. Mwa, mo vini, mo trouv ki la tonbe, me mo ena enn vwazin la, so lar inn deranze. Ki la tom lor difil kouran tou? Wi. Wi, ena kouran ladan. Ena kouran ladan la? Ena kouran ladan la. Lerla ou telefonn bann lotorite, PSEB? Wi, ponpie tou inn vini la. Alor ki nou deza an alert 4, Bann lapli finn vinn pli frekan, bann rafal pli violan, lamer pli demonte. Bann temerer pe brav linterdi pou get spektak. À la mi-journée, le temps allait se détériorer davantage dans le nord du pays, comme ici à Saint-François, où la mer devait quitter le rivage pour gagner le bord de la route, annonçant la descente de Batsirai plus près de nous. Du nord du pays, c'était Valérie Kali, Amit Jagannath et Norbert Minerve. Apre ki Moris finn pas an alert 4, CEB ek CWA finn tanporerman sispann tou zot bann operasion pou retablir distribision dilo ek osi kouran dan pei. Dapre bann dernie sif, pena kouran dan 7500 lakaz. De sa 7500 lakaz la, ena 5000 kot kouran pe retablir apartir aswar. Adrien Valère, Sarah Ono. Pou ki li pa met an danze so bann anplwaye, bann intervansion reparasion bann kab elektrik inn arete pou lemoman. Selon bann dernie sif CEB, plizier konsomater zot pena kouran. Pou fer le maximum posib pou ki nou donn lamazorite, nou pou sey donn zot kouran ziska fin-nwar se swar. Nou pou pa kapav travay leswar e dan divan, dan lapli, koumsa. La, demin matin, nou pou fer neseser pou nou fer le max, pou terminn tou. Mazoriterman, nou pa fer bann gro travay, koumadir, al mont lor kolonn, met nou bann dimoun a risk. Nou pran lev klas, ziska demin matin, tou dimoun pou gagn kouran, me lamazorite pou fini gagne se swar. CWA osi inn aret so bann intervansion de reparasion pou lemoman. Depi yer, zot ti fer enn trantenn d'intervansion. Nou ena sirtou bann difikilte o nivo de nou bann laponp. Apre sak gros avers, nou gagn egalman le problem de bann delo bouez ki afekte nou prodiksion. An se moman, nou pa pe kapav fer boukou intervansion pou la sinp e bonn rezon ki nou dan enn period siklonik e li danzere e tro riskan pou nou bann lekip. Me deki lasitiasion retourn a lanormal, nou pou fer de sort a se ki nou bann lekip teknik kapav intervenir. CWA ek CEB pe kont repran bann reparasion kouma warning klas 4 leve. Nou ansene avek sa kominike Air Mauritius la, pasaz siklonn Batsirai finn boulvers mouvman bann avion. Air Mauritius ape signal nou ki vol ki ti prevwar pou Paris zordi finn ranvwaye. Bann vol MK 015, MK 218 ek MK 219 ki ti prevwar pou dime finn osi ranvwaye. Bann pasaze bizin res an kontak avek Air Mauritius pou ninport ki devlopman. Mo finn dir ou li inpe pli boner, kouma ou kone, eleksion Ivan Collendavelloo finn rekonfirme dan sirkonskripsion nimero 19, Stanley Rose-Hill, apre recount yer, enn recount ki finn fer par Acting Master and Registrar, apre enn zizman Lakour Siprem le 21 zanvie dernie. Ou pou kapav swiv enn reportaz gran forma apre linformasion 7h30 lor MBC 1. Pou toutswit, mo propoz ou enn extre interview Jean-Claude de l'Estrac, ansien minis. Lexersis inn demontre kanmem ki ena enn pake fay dan le sistem, dan le kontrol, dan la kontabilizasion de vot, ki fer ki li demontre enn sertin nonb de mistakes, d'erer imenn, d'erer administrativ, laplipar lie avek lakestion de kontabilizasion de vwa. Me sa, se laspe administratif de logistik de lorganizasion de zeleksion. Laspe pozitif, e li pa neglizab, se ki lexersis pa'nn demontre an okenn fason ki ena frod dan eleksion. Ena lerer, li grav, me nou bann eleksion pena trik, pena frod. Ikonpri mem, mo'nn tann dir, par exanp, lakestion de bann swadizan vot mankan. Li pa posib. Le kandida emem inn asiste yer kot sa bann lezirn garde, kel e le sistem de sekirite, mo konn sistem la, piske mo'nn campaign manager plizier fwa, li fiab. Seki pa fiab, se bann dimoun ki konte, mank de riger, mank dexperyans, mank de formasion. Lakomision elektoral ena enn gro travay a fer devan li, me li pa remet an kestion lafiabilite global de nou sistem elektoral, e mo panse ki li ekart le risk de frod. Nou bizin konstate ki tou bann biltin ki ti dan lezirn, li la. Nou rakonte ki ena biltin dan lezer, et cetera. Me kan nou ouver lezirn, le biltin ki ti'nn konte, le biltin la, le kandida, zot gagn zot vot pratikman, grosso modo, le mem vot ki zot ti'nn gagne le zour de zeleksion. avek bann lerer ki'nn korize. Sa se pozitif, se ke le sistem rekonet lefet ki kapav ena lerer, me kan ena lerer, le sistem prevwar le mwayin par lekel nou koriz li, se le recount. Andeor nou bann frontier, dan Ekwador, finn ena bel debordman dan kapital sa pei la. Omwin 24 dimoun finn mor. Bann sekouris pe kontign rod bann dimoun ki finn tase dan zot lakaz. Pa mwins ki 48 dimoun finn blese ek 20 lezot finn disparet. Bizin osi kone ki avek sa bann debordman la, finn ena osi glisman de terin. Anou get aster la bann nouvel letan avan nou referm sa biltin la. Enn warning siklonn klas 4 an viger lor Moris. 14em biltin siklonn pou Moris ki finn tire a 16h15 azordi, merkredi 2 fevriye 2022. Diran bann dernie zer, siklonn tropikal intans Batsirai inn koumans tourn ver lwes avek enn leze intansifikasion. A 4 er tanto, siklonn tropikal intans Batsirai ti santre anviron 140 kilomet o nor-nor-wes depi Moris. Aster la, li pe bouz dan enn direksion lwes-sidwes a enn vites anviron 18 kilomet par ler. Bann band niaz bien aktif asosie avek Batsirai pou kontigne inflians letan lor lil ek mintenir kondision siklonik dan lasware. Piblik bizin res an sekirite dan lakaz ek mintenir tou bann prekosion. Prosin biltin pou tire kan pou gagn bann nouvo linformasion. Nou'nn ariv lafin sa biltin la, madam, misie, mersi ou finn akeyir nou kot ou. Mersi osi a antie lekip teknik pou zot koudme. Fer bien atansion avek sa letan la. A biento, port ou bien.